Yo, 16 bars. Suway tag Binisaya. Shout out mga taga Barangay Size. Yeah. Yo, sulay daw taaning dulang Binisaya. Kini nga buhat kay abin ninyog dali dili baya. Maglisod ko og litok pasensya kung mayungit. Mura na taog bata nga salaag na ulit karon kay daghang bulingit. Mga pulos walay ligo hastang mga walay hilamos na apil ug kaigo na unsa nataani kanus pa man ni mahuman. Di ka poy nagani bisag ang mga tapulan. Mag-usap pa ka bulan pero mura na kog mayabag ni sulay ko og gawas pero mura na kog masaag nangita og kalendaryo dito sa may bodega. Nalimot na kuspit sa unsa na barong tuiga, unsa na barong orasa wala pa ko'y panihapon. Sige na lagbalik-balik igugma maog gihapon diri na lang ko taman guys hasta la vista. May ta makauli karong umaabot nga pista. Yeah, 16 bars to Basla. Peace.